Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó friends ókkol? Hás gorí Ronaldoর zedún fans ókkol asó, tuáñrattún hondilla lager? Tuáñrar boss Ronaldoye Saudi Arabor traditional attire, photo inor mazé, video mazé, tuáñrattún hondilla lager? Cúndor lage né? Yes, Saudi Arabor National Day celebrate goijjé dé Al Nassr teammate zedún asé, Al Nassr football club ot bol kéla dé zedún asé, hítarar fura team e Saudi Arabor traditional attire, fúañti, átor mazé tolowar ókkol loiyóre, cúndor goríyóre, lafalafi falda faldi ziín gorá foré hítarar decór, héndilla goríyóre National Day celebrate goijjé dé social media mazé ehón beca beci videos ókkol, photos ókkol viral óiye dé dahá zar. Hoddin age yó Al Nassr club íba zeéñtte bañdíl dé uggúa din nái nuwa, founding day. Hé din híba yó celebrate goijjé dé héçe yó Ronaldore dahá giyé dé ki cúndor lebas findé dé héçe yó fuare cúndor lage. Okay, giyó dé raitta zibá Al Nassr adde Al Ahly loiyóre zibá kélaiyé, íbar mazé yó Al Nassr e sair gol mariyóre Al Nassr e zitte. Aññí cúruttún beci rait gorí kélaiyé dé, hálla raitor 2ta baze kélaiyé, cúruttún 10-20 minit sai no fari. Yián tulóti 20 minit baade lóti saiyé dé héçe yó ítara sair gol mariyóre zitte dahá giyé. Ar 2-3 din age zibá Iranor mazé kélaiyé ítara, Iranor mazé yó hítara héntu yó ziti aiccé dé dahá giyé. Mani Al Nassr football club íba rocket soler fán soler, zeéñtte lóti óre Ronaldo giyé, aró beci soler dé Sadio Mane giyé dé lóti. Sadio Mane yiántun warawari ek házar gol marer. Ar Sadio Mane dé endilla dunguri, endilla dunguri kéla hoibar moto nái. Fua íba uggúa yá. Ronaldore bol zibá dé híba dé beci cúndor gorí te gol goré. Ar Ronaldo zibá zaré assist goré híba dé miss nái. Ar Sadio Mane besara uggúa jinis jinis. Turgula dungura hon dungure dé. Kessú no mane siri loi zagói diya. Añáre mari félai dibo. Atikka duk faiyum, hín kessú no sa. Direct siri óre gole goi diya gom lage dé. Aññí honó football club, oinno honó match no sai, oinno honó kélaré no sai. Cúdu Al Nassr football club or, Al Nassr or match zedin foré, zetún raitta ók goi, aññí híba saibólla intezar gorí. Zeéñtte lóti óre mani aññí Saudi Arabor Al Nassr club íbaré zeéñtte lóti óre sinní. Sinní dé hoóñtte lóti Ronaldo giyé dé héñtte lóti eri. Yar age Saudi Arabottu bol kéla hoddin aññí hoiyó no faittám. Cúdu World Cup kéla dé héndilla tháizilam, ar oinno kéla kéla dé nái. Aññí no, bout kiyé hoi no faittó. Ronaldo zailóti óre Saudi Arabor bol kélaré duniyar muúntu represent goijjé dé íba óilde Ronaldo. Bout kiyottún guccá lagibo, zará oinno oinno footballer fan ókkol asó, ítara añáre gail dibo, aññí hoi fari. Aññí just endilla video ókkol banai dé, maximum manúic añárar bútore Ronaldor fan, mani sport ore zará fosón gorí re, kéla dulare, héçe bútore bol kélar bútore Ronaldor fans beci añárar bútore, 95% hén hoddé óileyo golot no óibo. Aññí Ronaldore fosón gorí mani en no dé ki oinno honó uggúa player ore cóñço gorí hén no, zar zagar mazé te te best. Buijjó niya? Ar ekkán hotá dé ki Ronaldo zeéñtte lóti óre Saudi Arab giyé, héñtte lóti óre Europor gom gom football player ókkol beggún fisali dóijje, Saudi Arab zat dóijje. Yiáno beggúne hoi faro to hotá. Inkar honíkiye gorí no fariba. So, acá gorí de aijjar video ba zedún Ronaldor fans ókkol asó beggúnottú gom laiggé. Just entertainment olla video banaiyé dé, añárar báinde zará football fosón goré zará, hítaralla buli óre, just ekká gorí kúci dibolla buli óre. Honíkiye comment or mazé bad comment no goríba, ar video bare share goríba.